Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpring sei. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangla haktor, joto Kaubru khupo naisao ye tongnai rao no ma siri phi ou. Bangla, taoh wo West Bengal wo, Poschim Bongo wo, election ni bo panda wo salboi yo campaign khelai ye tong ou. Khe abo ni bser wo tini yo, India haktor ni sorkar taoh wo chalao tongnai BJP party ni ong ye, Pradhan Mantri, India ni Prime Minister Narendra Modi aro wo thanng ye, abo khe Baruipur Bidhan Sabha ni area klái ou, aboro wo thanng ye, Bangla bai khe Bijoy Sankalpo Sabha hing yag ou, abo khe, paimo de hinai chung Kaubru bai khe, paimo ni khe ye nouhsaomo no ha, abo no, brang thungmo khe ye sobha hing ou. Abo dei khe se tini yo bo, India ni Prime Minister aboro wo thanng ye, sobha rao bodei khe meeting khe ye tong ou, thum panda khe ye tong ou. Nang bo video ni, buskang screen no nuh ye tongmai khna, bo video wo dei khe se tini yo, bodei khe no kthum panda khe ye election souhphai ya khosning, election yama khosning se brang paimo ni khe ye bodeima sobha rao advance khe somo dei khe ye khe so ye tong ou. Abo mangthaoh ya tre aro, tini West Bengal ni keha actor, nayok bari khe kcham bura chung si ye tongmo dei khe ye, Mithun Chakraborty hing yag ou. Bung pho no tini yo bodei khe aro ni BJP party ni ong ye saohthaih ye tang ye bini thing yo pho abo dei khe no sobha khe ye tong ou le, boro wo chung simai ou. Are bo ye tini yo bo video nuhmo ni ching nang chimai khna hing ye ma chung ou. Are bo ye, chung ma ming khe, bodei khe se taoh wo, West Bengal wo, election ong ye chung ou, chung Tripura wo chung nuh wo miya khe TTAADC election, aro khe, Bidhan Sabha election se buskang wo chole nai. Are bo ye bodei khe betha khe salboi yo khaihbrung ye BJP party ni pho tini Narendra Modi song, Amit Shah song tini West Bengal wo phai ye se, bodei khe brang nangkhruh ye tong ou. Brang ni candidate rao no brang loge ri ye tong ou. Skang wo video rao pho ang sa ye thanngmo dei khe ye, tini January, February rao ong khe, February ni ching yo khe brang Poschim Bongo wo phai ye, West Bengal wo phai ye, Amit Shah si rao vote ni bapanda wo campaign khe nai hing ye ang nono si sorimo tong ou. Ang bre khakchang ha, nang chimai khna hing ye ma chung ou tini West Bengal ni khupo, election campaign khelaimo ni khupo rao no, nang joto mchimai khna hing ye ma chung ou. Tre buskang video kta mai sanai bapanda wo nang joto no kabo wo bo channel bai khe krung ye tong di.